Kiban perasaan Teungku Geumbala? Ho rencana? Hah? Ho rencana Teungku Geumbala? Ha, ho rencana ilèe? Nak bloe bola raket. Mewah that moto keu droeneuh. Krak Teungku Geumbala. Bèk cuba neh meuseuki recap channel MR Coffee Official. Komen, oh, oleh syedara. Alhamdulillah. Game na tiga, nyang na game Nabi bola. Kantin. Hadapan. Mana? Oh, hadapan heavy. Bola 15, Bang. Oh. Padum bola saboh? 15. Ka jeuet main, ka carông main. Jeuet peugah. Nyang kupeugah ka carông, ka bloe. Nyang ka carông, ka bloe nyoe. Bloe jeuet, Bang. Pada awak, pada pegawai heavy cari. Nyoe balek péng keu lôn leupah memang. Berarti padum krek ka patah raket? Oh, ma, aye that ka aku. Ka jeuet ka teulit. Raya, ka nama ubeut. Nama raya. Kai ubeut. Banyak tak bloe bola raket. Kita beli bola raket untuk Teungku Geumbala. Berapa biji Teungku Geumbala? Berapa bungkus? Satu bungkus itu mahal, Teungku Geumbala. Oh, cik, enggak, cik. Cik. Ya, ti cok you lah. Tu kalau bola raket tu, ni ikut. Ti barang nak teman. Bola raket ni sebelah tu, ya. Nonton, ya. Malah, saya menarikkan aja meluk hana lé itu dia. Ah, ini aja lah. Ah, nah, ini hana. Hana jeulaih lé, ayu. Hana jeulaih lé, eh. Hana jeulaih lé. Nam doang lu mudah. Nah. Hah? Jadi, dia ni apa tujuan dan yang tujuan tu? Nah, sehat. Sehat lagi keuban sehat lagi. Sehat pun sehat jasmani, pun sehat rohani. Jasmani jadi kan, alah, jadi ni, rohani hati kena. Jasmani donya, rohani. Tapi pruet bakeh raya aju Teungku Geumbala. Tapi nyoe dalek dia kan. Nyoe rohani ya. Kai watèe. Biasa, uyu. Dia ada kepesanan ke mana ni, Pak? Dah dia. Hah? Itu kerja lintu juga, darah baru juga, lagi bunoe di masjid lah. Itu dah nak kita nak dia mak jaroe malem juga, juga dengan. Itu boleh apa kah? Itu boleh dah rupa boleh. Boleh dah pelanggaran. Oh, boleh. Jadi, hana bola raket? Hana bola raket untuk korban. Nama siap ni itik-itik ni. Tengok leh, raket macam tu. Semua bola bola. Sedekah ke tu? Korban, korban doa. Cincin doa leh, leh. Meunoe, meunoe, ya Allah, Teungku. Ya Allah, Teungku, soe nyang bloe bola raket keu lôn mudah rezeki. Cikeu keu Cik Mur, keu Cik Mur keu. Cikeu, cikeu ni. Yang kata ku, dia bola raket tu. Diberi ya Allah, diberi ya rezeki, berkat bu, luasan, bubulatan kubur rezeki yang kami. Amin. Oh, mayan dua boh kalau Cik Mur thaga doa. Ijak dia tak motor. Ya. So, jak, so, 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 so. Belum, belum. Bu, ini nak apa dia? Belum ada. Hah? Kiban perasaan Teungku Geumbala? Ho rencana? Hah? Ho rencana Teungku Geumbala? Ha, ho rencana ilèe? Nak bloe bola raket. Mewah that moto keu droeneuh. Krak Teungku Geumbala.